ʻIkai ngalo ʻi hoku loto ʻa hoʻo ala mai ne fakaofo. Toʻo ai ʻa hoku loto ʻo te fiefia ʻi he ʻaho mo e pō. ʻIo Sīsū, ʻEiki Sīsū, taumaiā ʻe lava ke u fakalauʻi. ʻO Sīsū, ʻEiki Sīsū, ʻa e meʻa ne ke fai kiate au. Liʻoa ʻa e moʻui ni. Sīsū, meʻangāue ʻaki. Neongo e lahi hoku ʻahiʻahi, ʻe ʻikai pē ha toe foki. Liʻoa ʻa e moʻui ni. Sīsū, meʻangāue ʻaki. Neongo e lahi hoku ʻahiʻahi, ʻe ʻikai pē ha toe ʻEiki. You made a way. You made a way. You made a way for me. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻOku lelei ʻa Sihova. Tuku ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kuo kamata ʻaki e ngāue houa ko eni. Kātaki pē fāmili pea mo e siasi, fai pē haʻatau kiʻi failotu. Pea tau hoko atu ai e manatu melie e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e tepio ka lafi pea toki fai leva hoʻo ouau malanga. Pau pē ke u vahevahe pē ha kiʻi konga veesi ka fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Tohi ʻEfesō. Seli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe hono ʻuluaki. Pea ko e veesi ko hono 7 ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Punga lea ko eni ʻoku pehē: ʻA ia ʻi heʻetau ʻiate ia, ʻoku tau maʻu ni ʻa e huhuʻi, ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa, ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻene kelesi. ʻI ai ha kiʻi lea heni ʻoku hulu ni pea ope hake ʻi he pupunga lea ko eni, pau pē ke u kiʻi kaungā vahevahe mo kimoutolu fāmili, kaungā siasi, maheni, solo mo e vūlangi he pongipongi ko eni. Ko e kiʻi foʻi lea ko eni ko e huhuʻi. Ko e kiʻi foʻi lea mālie e lea ko eni. ʻI hono fakapilitānia ko e redeem. Ko e taimi ʻoku ngāueʻaki e redeem, ko e ngāueʻaki ki he fefakatauʻaki. Ka kapau leva ʻoku ngāueʻaki ki he fakafetauʻaki, kuo pau ke ʻi ai e currency ke ngāueʻaki. Pea ko e currency ko ia, that's the blood of Christ. Ka ʻi he hanga ko ē ʻe Molitoni ʻo liliu ʻa e redeem ki he huhuʻi, ʻi he fakakaukau fakatonga ʻoku kehe. ʻOku kehe angeange fau ia pea mei he redeem fakapālangi. Ko e foʻi lea ko eni matamata hangē ʻoku fou mai mei he tauʻolunga. He ko e siakale ko ē ʻo e tauʻolunga. Taimi ko ē fai e tauʻolunga, ʻi ai e tekiteki ʻoku hili ʻi he ʻulu ʻo e tokotaha tauʻolunga. Pea ko e siakale ko ia, taha pē ʻEiki ke ne haʻu ʻo huʻi ʻa e pae ko ia. Ko e ʻEiki māmā pē taha. Ko hono puleʻanga ē. ʻOku ne hū taʻe toe fehuʻia, pea ne hanga ʻo huʻi ʻa e pae ko ia. Taimi ʻoku tau ʻomai ai ki he fakakalisitiane, taimi ʻoku tau tauʻolunga ai, hanga ʻe he tēvolo ʻo fakapaleʻi kitautolu ʻaki e ngaahi angahala kehekehe. Ko hai tēlē te ne lava ke hū ki he siakale ko ia, pea ne huʻi e angahala? Tama pē taha, Sīsū Kalaisi pē. ʻOku ne hū mai, ʻoku ne hū, pea ne huʻi. Ko ʻene hū taʻe toe fehuʻia, pea ne hanga ʻo huʻi e angahala. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni ko e huhuʻi. Ko ʻene hū, pea ne hanga ʻo huʻi e angahala. Hono ʻikai ke fakaʻofoʻofa, kāinga, ʻetau nofo ʻi he houa ko eni. Sīsū Kalaisi pē taha. Sīsū Kalaisi pē taha te ne lava mai ʻo hū ki ha faʻahinga taha, pea ne hanga ʻo toʻo e angahala ko ia. Pea taimi ʻoku ne hanga ʻo toʻo e angahala ko ia, kuo tau hoko ʻo foʻou. Mole atu e ngaahi meʻa motuʻa. Vakai, kuo hoko ʻo foʻou. Neongo pe ko e hā e lahi ʻa e angahala ʻoku tau fou atu ai. Neongo pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tau fou atu ai. Taha pē tama te ne hū mai pea ne mahuʻi ʻa e angahala mei he moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Christ alone. Sīsū Kalaisi pē. Pea ko ia, ka Kalaisi ʻi loto he moʻui, ko ia pē hotau ʻamanaki leleiʻanga. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie, ko eni kole ki he Tamai ʻi he lotu faingamālie ko eni. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ke kei tatau he ʻaneafi, ʻaho ni, pea te ke pehē ki he taʻengata. Ko e ʻĀlifa koe mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e hanganaki ʻEiki ke fakaheka ʻa e folau ʻa e faʻē ko eni. Ko ʻemau lotu fakafaingamālie ʻa Katula, ʻoku tuku taha atu ʻemau falala ki he ʻAfiona Tamai. ʻI he ngaahi meʻa naʻa mau fou mai ai, mo e ngaahi lelei, tuku ke mau fakafou ke fakateunga pē ʻa e ʻAfiona he ʻoku taau pē pea mo e ʻAfiona Tamai. Tāpuekina kātoa e Tonga ʻi Fahu, ʻulumotuʻa, fānau mo e fanga mokopuna mo e siasi mo e maheni kotoa pē ʻi he malumalu e fale ko eni. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ʻia Sīsū, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIkai ke mau toe fakalōloa. Kole ki he fānau pea mo e fanga mokopuna ke tau kātaki ʻo mou meʻa mai. Hoko atu pē ʻenau kiʻi manatu masani. Pea hoko atu pē ʻo e tiokālafi. Pea toki fakaafeʻi leva e tangata malanga ke ne fakahoko e ouau malanga ʻo e moʻoni. Kole ki he fānau, mou meʻa mai. Mālō e pele. Ko hoku hingoa ko David Mao Kuki. I am Fane and Leota's long lost son from Western Australia. I was the child that was born premature and almost didn't make it. But a son never forgets his mom's love and care, which gave me a second chance to life. There's a significant meaning to my name. David is after my mom's maternal grandfather, and Mao is after my grandfather, ko Maile Politika. One thing I remember about my mom is her unique flair. Just look at me. My mom was a fierce, strong, independent woman. Mahalo pē ko ʻene konga koulou ia. Sometimes when I used to call my mom from overseas, she's a hard woman to get because she leaves her phone on charge in the room. Some of my happiest memories of my mother would always be ringing her after I finished my work. work swing. Just to talk about her two grandkids for hours. And the smile that came with that, I'll never forget that. The second would be the morning cuppas and the conversations that will last for hours and hours that I will truly miss. And lastly, before I end my speech, I will always remember your face, Mum. Nofo ā Mama, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Mālō. Mālō. My name is Katrina Noelia Nataliku Tapukuki, and I'm Fane Puluvaka's oldest grandchild. I want to first say thank you everyone for coming today. And the fondest memories that I have of my Nana is when she would always ground me for not working hard in school. I always remember her support and her care and how loving she was to me. I'll work hard for you, Nana, in school. Mālō. God is good. All the time. I say God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Hallelujah. Bear with me, please. This is new. First of all, I'd like to take the time to thank the Lord. I'd like to introduce myself. My name is Showboy Cook. I'm the oldest. I felt like I was the specialist or the favorite, but I think Bob takes that for now. One of my sweet memories would be probably calling my mom every day, anytime during work. She'll call me first. We would always have Bible verses challenges when she calls. That is one of the things I'm gonna miss the most. Mom. I miss you, Mom. gonna miss you. I will stop believing in the Lord, Mom. You're always in my heart. Please, Mom, make sure you come check on us. I'd like to thank everyone for coming. Thank you for bearing with us, with me and my family. I'd like to thank all the people that has helped in any sort of form or way. I'd like to thank you on behalf of me and my mom. Miss you, Mom. Mālō. Before I start, to the person to your left, Lulu Numa, tell them, "Hello, how are you?" Turn to the person to your right, shake their hand, say, "Lovely to meet you." Hello, everyone. For those who don't know me, my name is Pesalili Tukulainamo Cook. I'm the youngest out of my siblings. Or how mama would say it, yes, Pesa, that's the baby of the family. I'll keep it short, I'll keep it sweet. Mama, I'll keep it simple. As I look around this room, see the photos of Mom, I see how she lived her life. A couple words come to mind. Mama was God-fearing. Remember growing up as kids, Mama would wake us all up for morning devotion in her room. She'll always tell us, never forget God's knowledge and God's wisdom. Keep God in your life and always, always keep God in the center. My mom was loving and she was kind. I remember back in school, I'll be honest, my mom's here. I wasn't a good student. I'll come home late. My school will start at 9:30. I'll get home at around 10 o'clock. Mama will yell at me, tell me, "Why are you doing 12 hours when you're not even working? What are you doing at school?" I have no reply. I'll just tell her, "Mom, I'm sorry. I was out with my friends, my phone died." My mum will go to the extreme lengths. She'll blow up my phone, call me non-stop till I answer. I won't answer. She'll send my brothers out to the street to come look for me. I'll hide. My mum will even go to the extent of calling 111 to file a missing persons report. Mālō pē ki he ʻEiki, the officer will tell her, "Has your son been missing for 24 hours?" Mama will say, "No, couple hours, couple hours." Mama, I know I caused you a lot of pain, a lot of tears, a lot of sorrow. So, Mama, this is not goodbye. This is more of a see you later, eh? 'Cause I know when we get up there, when we all get up there, Mama, I know you wanna show us your 10-story mansion that's up there, Mama. So please, just wait for me. Just wait for me on the corner. I'll be coming out of the liquor store in the sky, Mama. I love you, Mama. I'll see you soon. I'll see you later. ʻOfa atu, ko e mālō. Advisor, Lanieta, Fakaʻosi Fononga ki Kolovai Cook. And I am the only daughter of Leota Leota Cook and Losimani Fanepuluvaka. There is a proverb that my mom is very fond of, and it goes like this. ʻOua lau ʻe kafo, kae lau ʻe lava. I'm sure the Kolo side of Mama knows this saying very well. Leah Malohi is one of your guys' daughters. My mother is a proud woman of where she comes from, Kolo Haʻapai. The stories of her childhood, mei Teiua Tulihopo from their malaʻe ko Meleke. After school, to how they would cross the sea just to go watch the basketball game in the nearby village. She always spoke so highly of how close-knit her family was, and it showed when she always met them at their family gatherings. I am very grateful to have a mother like you, Mama. You know the bond that we share, and just how blessed you are to receive me as the promise that you had asked of God. That is what my name means after all. God has favored. I will forever miss you more than words could ever express. And I now know how you felt when you lost your mother. There is no pain like, no words of comfort. No words of comfort would ever be enough. Would ever be able to describe the sorrow. I am scared to think of the future where the days creep by fast and I will slowly adjust to not having you around. Not having you around as my frenemy, my counselor, my guardian, and my number one supporter. It has only been a week, but I never knew how long the night felt, or how long the time takes to get to morning. The house is empty, Mama. The constant reminders of you around our house, they make things even more sad. But now we're trying to be brave, we're trying to be tough. All I can do and all I can say is thank you, Mama. Thank you for being my mom. Thank you for your kindness, your support, and your love. I really am going to miss you, Mama. We all are. Only you know how hard it is to keep these guys in check. All boys in the house, Mama. It's crazy. We wave goodbye to you from this side, while your family waves hello to you on the other side. Now you guys go alongside the Lord, rest in God's presence and sing hallelujah, amen. I love you, Mama. Thank you. Fai pē ki he manatu melie nounou, ʻa kimoutolu ʻi loto ʻe hoko mai leva ʻi Tenei pē. Fānau ko eni tuʻunga lahi. Taha ngaahi lea naʻe ongona pē ʻi he ava kupa. ʻA ia naʻe mate ʻa ʻIvi pea hanu ʻa ʻĀtama. Hanu ka ko e hanu. Pea pehē ʻe ʻĀtama, meʻa ni te u toe ʻeke totongi ki he kelekele. Meʻa ni te u toe ʻeke totongi ki he kelekele. Tā koā ko ʻeku haʻu mei he kelekele. Pea te u toe iku pē ki he kelekele. Fakaʻiseʻisa ʻa e kau lāpai ʻe niʻihi ʻo nau tala pehē, taimi ko ē ʻoku nau mohe ai, pea nau ʻā hake, ko e kupuʻi lea ia ʻoku nau ngāueʻaki. Thank you, Lord, for giving back my soul. Thank you, Lord, for giving back my soul. ʻIkai toe ʻā hake fānau. Toʻo ʻe he ʻEiki ʻa ʻene meʻa. ʻĀ hake ʻa Leota ia. Thank you, Lord, for giving back my son. Ko e tali ia mo e fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha manatu melie. ʻI ai e ngaahi fokotuʻutuʻu lahi, ngaahi palani pea mo e fefine ko eni. Moefe kātoa. Moefe kātoa. ʻIkai ke lava fakamāʻopoʻopo. Ko e foʻi project lahi ʻa maua naʻe teitei hangaki ʻi ʻOkatopa, fakaʻosinga taʻu ko eni. Ko hono liliu ngaahi teni fakafaitoʻo. He ko hono malaʻe naʻe ʻalu ako ai. Moefe kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne toe hoko atu. Ka ko e lotu ia ki he ʻEiki. Tuku ai, kole au ki he ʻEiki ke tokoniʻi au. Mahalo ko e founga pē ke ne tokoniʻi au. He ko e vaʻa hala ko eni ko e vaʻa hala faingataʻa. ʻAi ko e faingataʻa. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa. Mole ke fahu, ʻomai e toenga kātoa ʻo e motuʻa. Pehē ki he kau faifekau e Siasi Kalevale. ʻOku ou ʻofa ʻuʻu ai. ʻE toenga kiate kimoutolu ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻE ngali fakamālō koeʻuhi ko e Kalofiama. Koeʻuhi ko ʻene fakafaingofua ko ʻene meʻa mai ʻo lēkooti ʻetau ouau ʻo e houa ko eni. Ka leva te u toe fakalōloa, ko ʻenau kiʻi fānau, ʻenau mai pē fai ʻenau kiʻi, whatever, mai pē, if they're gonna sing a song or something. ʻIo, ko e faingamālie leva ia. Pea ka hili leva ia, hoko mai leva e ʻio Kalafi, pea toki ʻoange leva ki he kau faifekau, ʻenau fakahoko e ouau ʻo e ʻaho ko eni. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ki he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā pē muʻa mo kimautolu ke mau kau atu ki he manatu melie ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ni ʻoku ongo kiate kimautolu. ʻOku mau ʻi heni mo siʻomau mehikitanga ko eni ko Nasinu. Ko e toe tuʻo taha pē ʻi he fānau ko eni ʻe toko ono. Naʻe tupu ai ʻemau tamai, ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻa Fane. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku mau ongoʻi ʻemau tuʻu atu ʻi muʻa ni, ʻikai tōlia mo kimautolu. He ʻoku tuʻa homau sino, kae fakafetaʻi ʻoku ʻEiki ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi fānau ʻoku mau tupu ai, ko e ongo mātuʻa ko Loketi Vaka, kae ʻumaʻā pē ʻa ʻIneau Vaka. Ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻe toko ono, ʻoku ʻi ai ʻa Fane mo e toenga ʻo e fānau. ʻE fakakoloa ʻaki kimautolu ʻa e fānau ʻe toko fā. Pea ko e lahi taha eni, ko Kueni Tālangi. ʻOku ʻi heni mo hono kiʻi ʻofefine lahi. Siʻi lava mai pea mei he Saute, pea mei Timaru. Ko e fika ua ko ʻAlisi. ʻAlisi ʻOfa. ʻOku ʻi heni mo hono kiʻi ʻofefine lahi, siʻi lava mai pea mei Hastings. Pea ko e fika tolu ʻa e finemotuʻa ni, ko hoku hingoa ko Lesieli Vakamalua. ʻOku ou ʻi heni pea mo e hoa, kae ʻumaʻā siʻoku ongo ʻofefine ua ko eni. ʻOku mau fokoutua kimautolu fakataha pea mo e ʻulumotuʻa, Mafituʻutuʻu ke hau ʻi hēvani. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko siʻomau kiʻi tuongaʻane ʻoku ʻulutefua pē. ʻOku ne ʻofa mai Fane pea mei Tonga, Kalifoliʻaki Vaka, Tama Tuitama, pea mo ʻAlisi Vaka. Pea ko e ʻuhinga ia e ʻaho ni, ʻau siʻi fakaʻamu pē ʻanepō ke ʻi ai haʻamau kiʻi faingamālie. Kae fakafetaʻi he fakafaingamālie houa ko ē. Kae tuku pē muʻa ke mau fai pē lea nounou pē, mau ʻilo pē ʻoku ʻapiʻapi e taimi. Ko e ʻaho ni Fale, mau tatau atu. ʻE kakato e taʻu ʻe ua ʻi Mē ʻo e taʻu ko eni, ʻa e siʻi folau holo atu siʻemau tamai ka ko e tuongaʻane lahi taha ia he fānau ʻa Fane Meʻa. ʻIa ko e ʻaho ni, kuo ui māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki kiate koe. Ke ke kau mo koe. Ke hoko atu e faifeau. Ke haʻu. Pea ko e ʻaho ni, siʻi toe tokotaha pē ʻa Nasi. Pea ko e mau nofo, ko e siʻi nofo pē ʻa e fānau. Ko e afe ʻoku mau fai mai ha fatongia lotu Uēsiliana ki ʻOkalani. ʻOku mau siʻi afe mai ʻa Fane he taimi ʻoku faingamālie ai haʻamau ngaahi polokalama e lotu. ʻOku ne talitali lelei kimautolu, ʻikai loto ke mau ʻalu, mau foki ki Hamilitoni. Kae ʻoua ke ʻi ai ha kiʻi meʻatokoni ke mau maʻu kae toki hoko atu e fononga. Ko e ʻaho ni ʻoku kehe ʻemau hūfia loto fale ʻo Fane. Ka mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he ui māʻoniʻoni kuo ne fai maʻa e faʻē ko eni. Tau mau tali pē ʻa e fakafetaʻi. Uike ʻe ua kuo hili, mau talanoa, mau talanoa fiefia mo Fane ʻi hono loto fale. He lava mai ʻo ʻomi e fanga kiʻi ʻuhiki ko eni ki ʻOkalani ʻi he feinga ako. Pea neongo naʻa ku foki atu au ki Hamilitoni, ʻosi fakautu atu ko e falemahaki. Pea naʻe ʻilo pē Fane, siʻi talamai ko e tauhi lelei. Fakafetaʻi Fane. Mahalo kuo fai e toketā hono faʻē ke pehē te u ʻatā ʻo afe ʻo aʻu mai ki ʻAtua Pulelulu. ʻO ʻatā mai ai pea mau fononga mai ai pē ki ʻOkalani ke mau ō ʻo siʻi fakakakato homau fatongia kiate koe. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Siʻi fakaaʻu mai ʻofa kae foki atu pea mei Tonga. Pehē ki he siʻi faʻē, siʻemau faʻē, Paenea ki he Saute. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Te u ʻai hoʻo folau, mau ʻofa lahi atu. ʻAi hoko mai e fanga kiʻi mokopuna ko eni, haʻanau kiʻi manatu melie nounou pē, mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakaʻosi. Tala fakatapu kotoa pē, ʻoku ʻosi hono ʻaofaki. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fai pē kiʻi manatu melie nounou pē ki he faʻē, ki he kui ko eni. Ko hoku hingoa ko Kolinia Mālua. Pea ko e lahi taha au ʻi he fānau ʻa Kesieli Mālua. Hangē pē ko e manatu melie naʻe fai ʻe Sieli. Ko Fane ko e fefine talitali kakai lelei. Ka nau lava maʻu pē ke ō mai ki ʻOkalani. Nau afe ʻo nofo ʻi ʻapi. Ka nau manatuʻi mau kei tupu hake. Ko e tuongaʻane siʻisiʻi ʻia au, ʻikai te ne ʻi heni ka ne ʻofa mai pē Fane. Ni lolotonga ʻi Tonga pea ʻene feinga ke kolisi ko Tupou. Taimi ko ē te mau ʻalu ʻo nofo ʻi he fale nofoʻanga ʻi ʻApisiasi. ʻE tangi pē ia ʻo laulau kia Sieli pea ʻalu ʻo hū ki ʻapi ʻa Fane ʻoku fie ʻalu ia ʻo nofo ai. Pea talamai ia ke ʻalu mautolu ki he meʻa siasi ke ʻalu ia ki ʻapi ʻa Fane. ʻIkai ngata ai ka ko Fane ko e fefine naʻa ne mateakiʻi ʻa e ako. Pea naʻe hoko ʻemau ngaahi kiʻi lavameʻa ʻi he kolisi, ko e meʻa naʻa ne fiefia ai. Ko e manatuʻi ngaahi post naʻe fai ʻe Sieli ʻemau ngaahi kiʻi lavameʻa he ako. Komeni mai ʻa Fane. Pea ko e taha ʻene ngaahi lea pe ko ʻene ngaahi fakalotolahi naʻe fai kiate au. Kolinia, keep going, the sky is the limit. Fane, ko au eni pea mo Lupe. Lava mai ki ʻOkalani ni ke fai e feinga ako. Ako ke hū tokolahi, pea mo e ngaahi akonaki, te ma puke nima ia. Ko e fakalotolahi ia koeʻuhi ko e feinga ʻoku ma fai. ʻOku ou fiefia pē ke fakaʻosi ʻaki ʻeku kiʻi manatu melie. Mau siasi ʻoku ʻi ai ʻemau tohi maʻa e kakai fefine pea ʻoku takitaha ʻaho he veesi folofola. Pea ʻoku ou manatuʻi ʻoku ʻi ai e ako, ko e taha e ngaahi veesi folofola he uike ko ē naʻa tau fononga mai ai. ʻOku ne pehē, kāinga, ke ʻoua naʻa hoko e ʻahiʻahi pe ko e faingataʻa ko e meʻa ke tau loto siʻi ai. Ka ko e meʻa ke tau fiefia ai. He ko e hoko mai e ʻahiʻahi ko e meʻa ke tupulaki ʻetau kātaki. Pea mei he kātaki ʻe lava ai e ʻahiʻahi. Pea mei he lava ai e ʻahiʻahi ʻe fakatuʻamelie. Fakafetaʻi ko e fakatuʻamelie. Hangē ko ʻene lave ki ai ʻa Leʻota he ʻoku failotu he pongipongi ni. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ʻo huhuʻi kitautolu pea mei heʻetau angahala. Pea ko ia hotau ʻamanakiʻanga hili e maama ko eni, te tau ʻi hono puleʻanga. Fane, mau ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō e meʻa hono kotoa pē. Mālō e ʻofa. Toka ai e nonga ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu. Ko u tomuʻa tuku pē fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pea u fiefia ke puke e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi manatu melie mo ha lea fakamāvae kia Fane. Ko hoku hingoa ko ʻUlukilupe Tealani, pea ko e taʻahine lahi au ʻa Kuenitā. Pea ko Kuenitā, ko e taʻahine lahi ʻa Loketi, ko e tongaʻane ʻo Fane. Fakamolemole pē te u siʻi ngāueʻaki pē e lea fakapilitānia ke siʻi fai ʻaki ʻeku kiʻi manatu melie kia Fane ʻi he ʻaho ni. I'd like to say that I was very lucky that these short few weeks I was able to spend some quality time with Fane. Pea neongo ko e fononga mai ko eni ki ʻOkalani, naʻe makatuʻunga ia ʻi he ʻuhinga kehe, ko e settle in ki he university, pea mo Kolinia. Ka ʻoku ou tui pē, ko e palani pē ia ʻa e ʻOtua. Pea mo e taimi pē ia ʻa e ʻOtua ke maʻu pea mo au, ke ma toe fetaulaki, mo feohi, pea mo ʻI he kiʻi taimi nounou naʻa ku feohi ai pea mo Fane, naʻe hoko ia ko e kiʻi taimi fakafiefia pea mo māfana ʻaupito. In the short time I got to spend with Fane, I'd like to say it was quality time. And I learned many things from Fane, but most importantly, I got to understand the things that she prioritized most. Ko e meʻa mahuʻinga lalahi ʻe ua, ko e lotu, pea mo e ako. Education and prayer. Pea naʻe ʻilonga pē ʻene fakamahuʻingaʻi ʻa e ongo meʻa ni he teuteu ke u hū ki he university. ʻE ʻikai ngalo ʻia au Fane hoʻo ʻofa. ʻOfa e siʻi faʻē ko eni. Nima pea mo e vaʻe siʻi feinga pea mo e tokanga ke fakakakato e ngaahi meʻa hono kotoa pē. Aʻu ē ki heʻeku kiʻi snack box, kiʻi meʻakai ke u toʻotoʻo, telia naʻa ku siʻi fiekaia he ʻapiako. Aʻu atu ko ē ki he uni, ʻoku ou manatuʻi siʻi fakaʻofaʻia e kau ako, siʻi fai atu e ʻofa pea mo e tufa atu e meʻakai. Mei ʻosi pē puha ia e foʻi ʻaho move-in day. ʻOku ou manatuʻi ʻeku foki mai pē ko ia he uike ni, ʻeke mai ʻe Aunty Lupe, fēfē ako? ʻOku sai pē meʻa kotoa pē, kei toe pē ʻeta snack box. Ko u talaange, Aunty, Fuoloa e ʻosi pea mo finish e toe snack box. Talamai ʻe Aunty Fane, Lupe, ko e snack box ʻoku ʻatu, ko e kiʻi emergency snack pē. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu koe ʻo toe fakatofu e kau ako. Ko eni Aunty, ʻoku ou poto he taimi ni. He meʻa ko e fakapotopotoʻi ʻeta kiʻi snack box ke tuku lelei pē. Another vivid memory is recently last week, I got invited to be a youth panelist at the Parliament of New Zealand for Ministry of Pacific Peoples. And I got the opportunity to be invited up to Wellington for this meeting. And I remember feeling a bit overwhelmed and stressed in a sense that I was trying to balance both university and also trying to fly up to Wellington. Ko e nofo ko ia lotu pē ki he ʻOtua pe ʻe fēfē. ʻOhovale pē, siʻi aʻu mai e text ʻa Fane. Lupe, ʻoua ʻe tokanga ki ha meʻa. Ko Lisa ʻe siʻi haʻu pē kia koe. Haʻu pē koe. ʻOku ou manatuʻi ma siʻi tau mai mo Lisa. Siʻi tuʻu. Siʻi tuʻu ʻa Fane, siʻi talitali maua. Pea manatuʻi e pō ko ia, e kata pea mo e fiefia, the laughter and the memories that we shared, Fane. Trying to pick out outfits, 10 outfits, going through 10 outfits, only just to wear the first outfit that we came up with. But I thank you, Fane, for everything that you do for me. ʻA hoʻo ʻofa pea mo e ngaahi tokoni hono kotoa pē. Honestly, my words fall short to fully encapsulate and to express how grateful I am for all that you do for me. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe, Fane. Rest in love and rest in God's loving arms. Mālō, ʻofa lahi atu. Fiefia pē ko e faingamālie ko eni. Fai ʻa e kiʻi manatu masani kia Fane. ʻOku ou ʻofa ko e siʻisiʻi taha au. Fānau ʻa Sinu. Siʻisiʻi taha ia he fānau ʻa Fane. ʻOku ou tuʻu pē au ke fakafofongaʻi. ʻOfa lahi. From the rest of the siblings, Fane, me, Tonga. ʻOku ʻofa lahi mai meia Taupeavai. But the oldest daughter of Fane, Kekesi Lava, mai. Kātaki pē toʻo mo taimi ka Fane ʻene Fane. ʻE talamai. Ke ke matatangi ke hia polisi. Ko e ʻaho. Ke ʻoatu pē kiʻi fai secret ʻa maua mo Fane. Ke ke ʻilo ke fai. Te TikTok pē ke ʻoatu. Kātaki. Papausi. Ka haiti pea sini. Sio pē ko mama. Tangi ka, ka sini. Fai tana fiefia. Ke ke ne ʻilo ia pē ke sio sio. Fai TikTok. Fai atu e tana. Sino, ʻoku ke sio pē mo e TikTok ʻa mi. Fakaʻofoʻofa e polisi. ʻE piti pē foni. ʻIa, ka ʻita pē lahi au ʻo fakahingoa ki he fai ʻa Fane mo meʻa, mau sio mai pē lahi ʻa kolo. Fai, ko ia naʻe hela ia, he lele ʻa he ʻū meʻa. Pea u haʻu ke vave vakapuna kae nofo atu ʻi Tonga. Ko ia ʻe kolo, ko eni ʻoku faʻa ʻi hoʻo fakafani. Neongo pē naʻa ke foʻi pele, ka naʻe tala pē Fane ko hoku tala vuta. Ko ia ʻe Fane, te u ʻofa, ko ʻofa, pea mau ʻofa mo Toenga, mei Tonga. Say hi to my dad. Ko e peki lea mau. Kole pē muʻa ke u puke e faingamālie. ʻE ke u tuku ke ʻalu noa. ʻE ko e fua, he ko e fakaʻuli mai ʻa e Hastings houa ʻe 6. Ke u lea. Bye bye ki hoku pehikitanga. Fane, mālō pē pea kotoa. Te ke lau ko e tuʻunga. Ka naʻa ke ʻofaʻi pē kimautolu. Naʻa ke ʻofa tatau pē. Naʻe ʻikai te ke filifilimānako. Naʻa ke ʻofaʻi pē kimautolu. Tatau pē ki he taha kotoa. Naʻe ko e meʻa ʻoku faʻa tala mai he kuo ongo tehina kiate au. Ko koe ʻoku ke hoko kia Fane. Ko e tangi ʻo fēfē. ʻOku maau pē hoʻo meʻa kotoa ʻa koe. Te ke haʻu koe mei Hastings ki heni ke putu Fane, ʻaho pē tolu. Te ke haʻu koe mo Katoleta, kuo ʻosi fonu pē ia maau e meʻa kotoa. Te ke fakamāʻopoʻopo pē koe meʻa kotoa. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki kapau ʻoku maʻu ha kiʻi konga siʻi ʻo e moʻui, ko e moʻui, fakamāʻopoʻopo, mo e vahevahe. ʻI he pongipongi ni, Fane, folau ā, ʻofa mai hoku hoa kae ʻumaʻā e fānau kiate koe, mālō siʻi ʻofa, ʻoku tokaʻi kimautolu. Folau ā, ka tau toki sio. Mālō. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole ke u puke pē ki he faingamālie totonu ki he puloʻi ʻoku ʻapiʻapi he taimi ni. Ko hoku hingoa, Nasinu Vaka, lele pē pea mei he Muifonua, Haʻapai, Kolo Haʻapai ai, vai masani. Takai fala ki Funga Laulea, ʻi ai pea mo e kiʻi fānau ʻe toko fā, ko Sisita Haena Vika Heilala, naʻa malava mai ke fakafofonga ki he taʻokete ko eni. Taimi ko ē naʻe maʻu ai e tala, hoko e peau tupukoso ko ē. ʻIkai ke toe fakalikiliki. Naʻe moʻutā fuʻu pea puputuʻu e loto. Talamai naʻe ʻi ai ha kiʻi fanongo. Kae fakafetaʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko mai, ʻe maʻu pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua. Kuo ne lava ia e ngāue. Toka Fane ia. Pea ko kimaua pē naʻe toe he fānau. Tupu, Sione Maile Molitika Vaka, Kolo Haʻapai, pea mo Kolo ki Hōleva, Vaka mei Lalo, Vaka ʻo Fasi-moe-Afi, pea mo e Fungaafi Tuʻu. Ko Fane, fika ua he tamaiki fefine, lalahi nautolu ia au, ka ko au pē ko siʻisiʻi taha. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he meʻa kotoa pē Fane, ʻoku ou salute atu kiate koe. Mo e fakamālō lahi, ʻo hoko ko e taʻokete kiate au. Tuʻu tafaʻaki he meʻa lahi he fāmili, ʻoku ou fataki mei Tonga. Folau, ko e ngaahi tokoni eni kei tokolahi. ʻIkai ke tuku he ʻEiki ke u tuēnoa he hala fononga. Mau salute atu mo e ʻofa lahi atu kiate koe Fane. Ko e kiʻi foha lahi, talu hono fāʻeleʻi, lahi taha ange pē taimi naʻe nofo ai. Fakamoimoi vakapuna hono kei valevale. ʻO aʻu, he ko e faingamālie ia e foha ko eni, Romeo Makatesimai. Ko e ʻuhinga ko e ʻi heni ko eni ko e ʻofane. ʻO aʻu ai pē naʻe lahi ange ʻene taimi nofo pea mo Fane. Pea mole e hoa he 2018, pea ne fakakaukau ke foki ange ki Tonga. Ko e ʻuhinga ke tokoni, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. Ko ia tokotaha pē, ko e tolu fefine. Kae ʻikai ke ne lavaʻi ia ʻe ʻalu ki ʻuta ʻi Tonga. Pea kiʻi ʻalu pē ki ʻAositelēlia ʻeva ki ai, pea ʻoku ʻi ai. Fane, Lomeo pea siʻi puke, hoko e meʻa ko eni, ʻikai ke ne siʻi lava mai. ʻOfa lahi mai ʻa Lomeo kiate koe Fane. ʻIkai ke ngalo hoʻo ngaahi ʻofa, hoʻo tokoni kotoa. ʻE ʻaho ʻe poʻuli, ʻe ʻaho ʻe poʻuli, he ʻikai lava ia ke fakalaua mo tānaki ʻa e ʻofa ʻoku ke fai. Fakamālō lahi ʻa Linda, Taumeʻavaivai Lala mei Tonga, Koloki Hōleva, Mahe, kae ʻumaʻā ʻAmelesia Peterson Mahe, ʻikai ke nau siʻi lava mai. Ko e loto ia fakaʻamu. Ka naʻe pule pē ʻōfisi, pea ʻoku kei fai pē fakaongoongo. Ka ko e folau he ʻikai toe lava taʻofi. Ko ia ʻoku ʻai fakahoko atu pē ʻa ʻenau ʻofa lahi mai kiate koe Fane he ʻaho ko eni. Mo ʻemau ʻofa kātoa atu kiate koe. Folau ā, ka ke toka he nonga ʻa e ʻOtua. ʻOfa, mālō. Mālō. Okay. Kātaki, mālō pē ʻetau hiva, ʻapiʻapi e taimi. Mālō ʻaupito.